Biasa banget sih gua kalau bukan sepeda pelora lu. Waduh, lu malu. Goblok lu. Malu. Jangan malu. Malu deh. Nah, ini sepedanya nih. Iya, ini. Iya, ini sepedanya. Ini sepeda pelura. Iya, emang ini. Ini suruh tambal. Emang gua juga kenal. Iya, ini suruh tambal emang ini. Emang ini sih. Iya, ya, iya. Enak, main galang gangsing. Pada anak lurah gimana? Lu tanya. Tadi mah habis dicuci, Pak. Hah? Habis dicuci. Bengkel? Ya tahu itu, iya di bengkel dicuci, terus digantung. Selesai? Ya belum, bannya sebelah nggak ada. Biar tepat jawabnya, Pak, biar tepat. Bannya sebelah belum ada, apa lagi usaha, apa kemana nggak tahu deh, Pak. Ngomong biar benar, jangan tangan gua melayang. Ya sepeda itu udah digantung. Lu tapi... lapor di, lihat lu aja. Soal sepeda, lo kan macan apa turun? Kampung sini lo tahu macannya gua. Macan, ini badak. Kalau gua sampai turun tangan soal sepeda, lu pada kerja apa? Yang ini musang. Nih Pak, kata nih, mali juga sih. Orang saya bilang udah, cuma bantu cari. Ini nggak dicari-cari. Ngomong-ngomong gue jangan mentili-mentili. Tapi lu jangan pakai nyalain gue loh. Kan lu juga kerja di rumah juga. Hah? Lu kan belum lah. Tapi lu kalau ada kan, udah lu yang tanggung kan. Masa gue yang salahin? Jawab yang benar. Nyoplok kalau itu di muka lu. Bagaimana? Ya, saya udah jawab Pak RT, tapi saya terus terang nggak sanggup Pak RT. Saya mohon Pak RT lakukan sama Pak Lurah, saya nggak sanggup. Bodong? Saya juga hampir-hampir nggak nyanggup nanganin soal sepeda ini, Pak. Saya disuruh Pak Lurah cuci motor, Pak RW. Ntar Pak RW. Pak RT. Gue yang nyuci. Sekarang gini. Please. Gue pengen tahu kebenaran lo. Ayo buka. Sekarang Pak. Kalau kagak beres nih, api gubrak abrik nih jadi kira. Bisa. Siapa gua kali ya? Bisa. Nama-nama sendiri lupa. Ya itu tapi jangan dibawa. Siang si Mamat Pak. Yang udah tahu sama gua ngeri. Ya Pak ya. Ya nggak? Cahaya Pak. Cahaya aja. Apa perlu gua buas lagi? Jangan Pak, jangan Pak. Jangan Pak. Ikutin aja daripada kita mati, ikutin aja. Minum kopi, orang minum kopi ketakutan. Yuk, Bang Mamat. Ayo siapa? Ya Pak. Ayo. Ayo. Jalan bukan maju mundur. Udah bilangin biar buru-buru kelar. Banting orangnya. Ya, biasa banget sih gua kalau bukan sepeda pelora lu. Waduh, lu malu. Goblok lu. Malu. Jangan malu. Malu deh. Nah, ini sepedanya nih. Iya, ini. Iya, ini sepedanya. Ini sepeda pelura. Iya, emang ini. Ini suruh tambal. Emang gua juga kenal. Iya, ini suruh tambal emang ini. Emang ini sih. Iya, ya, iya. Wah, bener-bener. Dikejar makan-makan begitu bukan dananin. Ini bagaimana urusan? Bel, lu kerjain sendiri apa nyuruh orang ini? Si Mamat yang kerjain. Mamat di mana? Nggak tahu. Nih, gua kepret juga. Saking gua kalau bukan mandang si Mali di sini, waduh. Lu dengar tuh. Nih. Makan gua aja lu. Leh. Mandang kenapa sih, Pak? Panggil anak lu. Anak. Anaknya mana ini, Mali? Pak RT bercanda, Pak. Ya, jangan cuma orang ngadat aja ya. Anak gimana, Pak? Lu malas amat. Si Mamat panggil anak lu. Lah, kawin lagi lu nih. Oh. Ya. Gua baru tahu, Mali. Ya, ilah di rumah orang ribut aja. Malu kan. Bini lu aja urusin. Hah, pakai belagu kawin lagi. Dia juga sih baca kagak bener nih. Kok dia kawin lagi nggak ngasih tahu saya, Pak RT? Ya kan si Mamat sama gua tuan, si Mamat anak gua. Jangan ngeliatin gua garot lu. Kerjaan lu kagak sama nggak? Ini lu suruh kagak si Mamat tadinya? Orang pertama kan emaknya yang minta duit sama saya, terus si Mamat yang nambah. Terus pada waktu lu datang sama dia, si Eti ada nggak si Eti? Eti? Ada. Lu ngomong apa sih Eti sama lu? Nanyain gua nggak? Kirim salam. Tuh. Pada diem aja gua dipanggil ya? Pada kirim salam, amanat. Biru orang, kalau lu datang sendiri takut. Akhirnya Mamali puatang-puatang juga urusan lu. Lah bapak kayak bini saya loh. Tiba orang nyuruh, udah panggil sana. Mendingan bapak aja yang manggil, Pak. Emang urusan gua. Ya, ini kan Pak RT yang nyuruh, cepetan dipanggil sana. Panggil. Gimana sih urusan Pak RT? Si Ano panggil. Mamat. Anak Malik ke bininya kek. Bini? Gua kalau kagak penting masa dipanggil. Apa? Ada ini Pak RT tuh. Nah, mak, ada nih, ini dia nih kurang ajar nih yang orang-orang itu bilang Gila nih. Gila nih. Iya nih. Lah ini ngapain nih? Enak aja. Lah ini urusan apa nih? Disiram-siram. Hah? Darah ada di sana. Kemarian. Apa ini lah gua dikeroyok. Kroyok. Enak anak orang digebukin, kerasa kasih makan, kerasa ngempanin. Hah? Hah? Yang gebukin siapa? Nih. Saya bukannya berani, saya minta dimaafin, tapi salah kan? Lah, ngegebukin siapa? Ini urusin sama mertua lu tuh. Ada aja yang diomongin ya. Di bang sepeda begini pakai. Nanti mau didandanin. Kalau mau sewot juga saya. Hah, memarah juga saya. Oh, kawin secara gelap-gelapan. Ah, ini urusan yang Siapa yang mana kawin? ya? Siapa yang kawin? Kawin sama siapa? Hah? Kawin sama siapa? Hah? Kawin sama siapa? Kawin sama siapa? Wah, mulut gua kayak tumpeng di angin. Eh, lu jangan pakai mesem-mesem lu, Tonggar. Si Mamat bulan-bulan dari kemarin. Si Mamat tadi lagi nambah gini. Terus, tanyain anak lu. Terus tanyain anak lu. Di bang sepeda satu, sampai berempat datangnya kemari. Hah? Biar 10 orang, kalau saya kagak salah, saya nggak takut. Lawan, Mak. Apa kira saya takut? Datangnya kemari bukan mengenai persoalan sepeda. Lah? Betul lagi liwat, maling mengajak mampir. Tuh. Timpalin si Mali, ladenin si Mali, layanin, makan tuh si Mali. Nah, yakin mulutnya lemes amat ya? Apaan, Mak? Udah tuh dia enggak, Mak. Kan ini si Mali mantu saya. Lah emang kenapa? Ini mau kawin lagi sama si Eti. Ya, nih aki-aki dibebek si Eti bahannya nih. Enak aja, bukan sama si Mali. Bukan. Ngomong sih seperti cuman- belak aja. Yang ngomong lu orang lu salahin. Kamu lagi mewot aja. Saya bukan berani Pak RT, bukan berani saya. Coba pikirin aja di bawah sepeda. Anak saya disiram. Udah, Mak, jangan nangis, Mak. Domelin coba. Nangis di sini. Nangis di depan gua kesian. Nih, nih. Lu nggak bisa nyelakin dong ini. Ini bagaimana nih? Ini si Mamatnya kemana nih? Mamatnya kemana si Mamatnya? Si Mamatnya nggak tahu tadi di sini lagi duduk ngambil ban. Sama siapa? Kelihatannya sih kayaknya ngomong sama si Nirin kedengerannya. Nirin Bujang Pamir. Iya. Gua mah tadi Nggak ngomong. tahu. Pel, tadi ngomong gua kan banyolan bahwa Mali sama Eti gitu. Ternyata ngomongnya mendalam. Aduh. Sekarang Jadi begini dah. mengenai soal ini si Nirin bawa si Mamat. Sekarang begini, saya ngatur. Sekarang lu sama mertua gua berangkat. Cari si Mamat di mana adanya, suruh pulang. Gue yang nyuruh. Ya, cepetan. Oh dia berangkat gua. Hah? Gua juga berangkat, gua juga nggak enak li. Gua juga berangkat, gua juga seolah-olah jadi ganggu gua menurut. Ya ilah. Saya mah, saya kagak tahu kagaknya anak saya, cucu saya. Semua tahu adanya, di mana adanya. Suruh pulang kalau ketemu. Ayo, Apa? kita lihat. Cari, cari, cari. Si Mamat Saya cari deh. di rumah Pak Amir. Pak Amir. Hah? Dulu, dulu, mau nggak gua atur nih? Bagaimana urusannya? Ini aturan gua, Bang. Bagaimana? Biar. Ini aturan gua mesti turutin nih. Bagaimana urusannya? Ini supaya beres semua. Heeh. Lu tetap meti, mertua lu. Wah, Pak RT. Kenapa? Nih, si Mamat pergi nonton sama si Nirin. Nonton apaan? Nonton dangdut. Kata Rumah, Pak Amir habis gajian terus si Nirin pergi. Nonton. Ajak, ajak si Mamat nonton dangdut. Mamat, si Mamat, kenapa si Mamat? Nonton dangdut. Mamat, Mamat nonton dangdut sama si Nirin. itu dia ngomong. Iya, dia ngilangin. Ngomong apa dia? Di rumah Pak Amir nggak ada. Habis gajian Nirin berangkat nonton dangdut. Si Mamatnya? Nonton! Ya, ilah. Emang kalau bukan Pak Angsi, Pak RT nyusulin cucu saya.